Hai guys, selamat datang di unboxing mainan anak. Sekarang aku punya mainan baru, namanya ini Toys Color Clay D. Ini mainan ini buat 5 tahun ke atas. Sekarang yuk kita mau buka. Sekarang pertama-tama kita mau ambil solasinya. Sudah dibuka. Sekarang kita buka. Wow, ini peralatannya. Peralatannya kita buka. Nanti kita buka. Ini yang satu. Kita buka ini. Dan ada apa ini? Plastik. Buat apa? Mainannya. Yang kotor. Satu. Dan ini satunya lagi. Dan ini buat ini merek ini. Sekarang kita mau siapin, kita mau buka barang-barang gitu. Ini kita mau buka ya. Sudah. Sekarang, wah ada ini. Apa ini? What making set. Nah, tuh. Aku punya ini. Tuh. Kita taruh sini. Kita taruh. Dan sekarang aku punya mangkok. Mangkoknya kecil banget. Kecil banget ya. Kecil banget. Kecil. Ini sini. Dan sekarang ada piring. Ini piringnya. Ya, ini piringnya. Sekarang aku punya ini. Apa ini? Gak jelas sih. Gak tahu ini apa. Kita aja. Ya. Kita taruh di sini. Di mangkok aja. Mangkok. Sekarang kita mau ambil, ada pisau kecil banget ya. Pisaunya kita taruh nanti ya. Nah sekarang aku punya. Kenapa? Masa gini? Gak tau deh, nanti aja. Ada apa ini? Ini sendok. Tapi bukan. Apa ini ya? Gak tau. Dan ini apa? Rode-rode. Apa ini? Gak tahu, taruh aja dulu. Dan ada ini. Ada kecil sama ini buat sayuran. Ini nasi atau sayur gitu. Nih. Kita taruh. Dan ada garpu.
Nggak tahu ini apa. Mana yang terbaik? Dan ada sendok. Sendoknya warna pink. Saya nggak mau nilai saya makin hancur Coba. kalau saya memaksakan diri. Dan ada ini cetakan. Berapa ini cetakannya? Saya akan memperbaiki kesalahan saya. Cetakannya ada yang gini, ada yang gini kayak jagung. Ini jagung. Ini kayak mie panjang tapi bukan bulat tapi kotak. Ini kayak sayuran gitu. Habis itu ini mie tapi warnanya warna biru. Nggak sama. Ini mie bulat. Ini mie panjang. Ini mie bulat kecil. Taruh dulu. Dan ini ada Play-Doh, guys. Play-Doh. Ini Play-Doh warna putih. Nih. Ini Play-Doh warna merah. Ini Play-Doh warna kuning. Ini Play-Doh warna ini warna hijau. Udah habis. Ini aku mau nggak usah mau taruh ke sini. Yuk kita beresin dulu. Pertama kita mau ini di sini. Ini apa ya? Ini tuh ini loh. Itu ini. Nah, ini. Tuh. Ya, ini tuh buat nyerokin yang kotoran yang di dalam di sini dan di sini. Kita taruh dulu. Dan ini sendok, ini pisau, ini garpu, ini tapasan ini. Nah, buat pizza. Dan maaf ya, nggak kelihatan wajahku soalnya aku mau liatin barang ini. Ini tarik sini dulu cetakannya. Kamu jalanin dua-duanya, San. Kenapa sekarang beda lagi? Aku benar-benar minta maaf. Tarik sini. Kita tarik sini. Minta maaf karena sampai sekarang aku belum bisa nikahin kamu dengan kondisi keluarga aku yang masih susah. Iya, betul. Serius ya, San? Aku udah tahu saat kondisi kamu, aku tahu banget. Guys. Kenapa mau jadi istri kamu? Iya. Kita mau ngadepin dua-duanya bersama. Sekarang beda lagi. Kenapa kamu ngomong gitu terus sih? Aku cukup. Aku nggak bisa. Sudah? Tanpa persiapan yang matang. Yuk kita mainin. Pertama-tama kita mau main dulu ya. Apa kata mama kamu? Kita mau main dulu. Gina. Kita
memilih perhiasan. Tante jagonya loh. Warna merah. Ini warna kayak warna oranye, tapi ini warnanya merah. Ini aja gila banget. Bagus lagi cincinnya. Gimana Tante? Ada yang cocok cincinnya? Cocok sih buat Tante. Bukan maksudnya cocok sih buat Gina. Tapi Najaki, aduh gimana ya? Ini harganya mahal banget. Coba lagi lihat Tante. Iya, itu. Gila, harga cincinnya mahal banget. Bahkan ini yang paling mahal dari cincin yang lain. Gimana? Harganya nggak cocok ya? Kemahalan ya nak ya? Oh Tante, yang masalah lagian juga kan cincin ini sebagai tanda keseriusan saya sama Gina. Wah, ya ampun. Astagfirullah, kamu emang baik banget ya. Sayang sama Gina nih. Oh iya, Tante mau cincin juga? Biar saya pilihnya. Tapi entar dulu deh. Kenapa mesti dipilihin ya? Kenapa kalau nggak Tante pilih aja sendiri? Boleh? Ya, jadi pilih Tante supaya cincin ini jadi tanda terima kasih Zaki karena Tante udah menerima Zaki sebagai salah satu Tante. Gitu ya? Iya nggak apa-apa sih. Tante juga makasih banyak ya Jaki ya. Jaki udah baik banget. Kalau kata dongeng-dongeng mah ya, pangeran berkuda aja kalah baik sama Jaki. Wow. Sekarang ayo guys, sekarang ayo. Tante ya, Ini diganggu kakakku dan Dina. rumah. Ini keluar. Kita pasang lagi. Sudah. Untuk Guys, jadi orang itu dikit apa? Buktinya kita udah mepet banget ini. Komandan, jangan marah dulu sama nanti cepet tua tuh. Lagi juga kita nggak telat kok. Tahu nih marah-marah mulu lo. Udah bagus kita mau bantuin. Yaudah cepetan bantuin sono. Nih. Iya. ini jadi medai. Kita lagi datangnya santai banget. Kalian telat banget sih. Waktunya kita udah mepet banget ini. Santai aja marah-marah mulu. Iya. Biar cepetan masuk ke benda. Cepetan. Masih ada lebih. Lagi bagus nih. Yuk. Kita mau satu-satuin gini. Joget. Kita waktunya mepet banget nih, kok nggak joget sih? Bukan gua aja lu, lagi sama juga. Si Joko mau kasih kejutan spesial buat Mulan. Udah sampai oke nih. Baju apa ya? Lebay. Resmi banget bajunya. Raka mau makan sama Joko. Jangan ribet-ribet deh. Ya, jatuh lagi deh. Tuh. Baju terbaik Mulan. Ini di dalamnya ada lagi loh. Tuh. Ada lagi kan? Makanya. Ada lagi doi. Nah, kita buka lagi deh. Susah banget sih nyari bajunya. Jadi bingung.
Pasti sakit banget. Putih. Aku jadi nggak sabar ngeliat reaksi lo nanti. Oh kan? Gelang ini terus dipakai sama orang. Udah. Sekarang pengen aja. Mana kamu? Ya ampun, ganteng banget anaknya. Ini Bu, ada acara buat lo. Kan hari ini ulang tahun. Ya ampun, ulang tahun. Oh ya udah, kalau gitu kamu hati-hati di jalan. Jangan lupa bisa bikin buat Tuhan selamat ulang tahun dari Ibu ya. Ya, aku angkat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, itu kayaknya yang enak kurang. Udah tinggal di bawah. Lama banget sih ah. Cepetan dikit apa? Ayo lah, Dok. Aduin. Santi, budak. Iya, lama banget sih. Gampang loh. Iya, sabar di mana? Cepetan. Santi. Cepetan, kalau masuk bagi satu. Kasian banget nih, bukan sana dong. Bagian apa? Saya bilang, lo bisa nggak? Gak marah-marah mulu. Lo gimana kerjaannya? Lo kerjain juga dong. Ini penting. Mau bantu makanya. Itu Pak. Gue takut tapi sebelum gue nggak bisa, Rik. Gue mesti gimana ya? Enaknya gimana nih gue? Pusing gue. Kalau orang tua gue bisa, terus gue disuruh pilih. Tapi gue pilih siapa ya? Kata Joko, anak cowok itu harus ngejagain ibunya. Pasti gue harus tinggal sama umi gue ya. Tapi kasihan juga bapak sendirian. Gue kesel sih sama kelakuan papi gue. Tapi gue gak tega sama mami. Mami pasti bakal sedih banget. Apa gue ikut kata Joko aja, Rik? Menurut lo, Rik, gimana? Lo yang ngomong gak sih? Kenapa sih kok tiba-tiba bukan esek gue? Emang lo mau apa sih? Iya. Ternyata gue curhat dari tadi dicuekin ya sama lu. Emang lo curhat apaan sih? Ngomongin Roni, dibikin orang gila. Sampai nyungsep tuh di kali. Ya ampun, tapi kenapa sih kok tiba-tiba lo marah-marah gitu? Tapi nih ya, gimana ya? Sebenarnya kapan sih dikejar orang gila sampai satu kali? Ayo dong, guys, cepetan dong. Kok belum dipasang itu? Ini lama banget sih. Sama lo. Ayo, cepetan dikit dong. Cepetan ini juga. Ayo. Jadi di sana. Nih, gue udah beli mercon sama kembang api.
Anak mama cantik banget. Mau kemana sih sayang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tunggu papa datang. Kalau mau jalan sama Joko papa. Mau boleh ya? Joko mau traktirin Wulan buat ulang tahun Wulan. Kita mau membuat mie dan Macam-macam. kereta Udah pipa. pak, biarin aja Ya, pergi. Hari ini kan ulang tahunnya Wulan. Mama. Lagian Tidak. sama Joko, sama orang yang udah kita percaya. Tidak. Enggak, pokoknya nggak boleh. Papa tuh nggak mau terjadi apa-apa sama Wulan. Sekali-kali nggak apa-apa kok pak. Joko juga nggak akan macem-macem. Iya pak, cuma jalan-jalan doang kok. Terus makan terus udah gitu doang kok. Iya ya, please. Please pak, boleh ya. Kayaknya Joko deh. Kita lihat dulu ya. Iya sayang. Hah? Iya. Joko, Akeh wangi. Kata ibu iba wangi. Bisa jadi tak. Kita izin. Boleh ya saya ajak Wulan makan di luar. Ya mau. Ini sih sebenarnya mau ngarayain ulang tahunnya Wulan. Ya Pak, boleh. Kekirnya apa-apa. Aja, kasihan Wulan udah dandan begitu. Woi, jatuh. Mau balik aja. Terus lagi gini, tiba-tiba dari motor Wulan. Masa sejarah dan bisa menguasai membersihkan Wulan secara menyeluruh untuk Apa bilang ya? Akan bilang ya. Kalau saya bilang ya, menghadapi pandemi saat ini, lakukan pola hidup sehat. Di saat sehat maupun di saat sakit. Orang terbukti meningkatkan limfosit sebagai indikator terjadinya daya orang pintar. Sayang, gak afdol kalau kamu minta makan yang muda. Aku beli 15 biji. Beli lagi pakai Poppy. Balikin mood lo, serunya lanjut. Seruput Poppy-nya, terus lanjut. Ini baju favorit kita yang menunjukkan siapa kita, menjadikan kita percaya diri dan membuat kita menang Nah bersama. ya, ini dia yang nggak tahu merasa makan perlindungan terbaik. ini. Baru Nivea Men Black and White Deo, Iya, melindungi baju favoritmu dari noda. Buktikan sekarang. dua depan. Wah, bercoklat. Selesai. Dikali 5 patahan. Seru. Wow, patahinnya seru banget. Enak patahinnya, auto seru. Bosan. Beng-beng nih biar asik. Nih, bebek ini juga enak. Wah, beng-beng. Dua-duanya aja nikmatin 41 beng-beng. Yang beng-beng bikin asik di rumah aja. Sekarang bayangkan kamu sedang berdiri di depan Ka'bah. Bayangkan kamu berdoa di tempat-tempat mustajab. Bayangkan kamu bisa menunaikan ibadah haji dan kembali dalam keadaan suci. Jangan biarkan
jelasin dulu. Tadi itu sudah jadi, tapi aku mau ngasih mau bobo. Juara dari Bingsu. Segar leci yang fantastis kini bisa kamu nikmati tiap hari. Dengan leci baru, coba ini dua leci dengan aroma yang khas dan seperti manis dan segarnya. Sampai habis. Layar leci, makin segar, makin tak terkalahkan. Dari Mix.